Elle a rendu sa propre sœur folle. Elle lui a volé son mari milliardaire. Et chaque nuit, elle battait les enfants de sa sœur. Sans savoir que la terre du village enregistrait tout. Car en Afrique, quand le sang est trahi, ce ne sont pas les hommes qui jugent, ce sont les ancêtres. Le village de Zanloukpa reposait au creux d'une plaine rouge, encerclé par une forêt ancienne que personne n'osait défier. Ici, chaque arbre avait une mémoire, chaque pierre un témoin. Les anciens disaient souvent, « Le village peut pardonner, mais la terre, jamais ». À Zanloukpa, la richesse ne se cachait pas. Elle se voyait. Elle se sentait. Et elle attirait la jalousie comme le miel attire les fourmis. Adjoa et Kandé étaient sœurs, nées du même ventre, élevées sous le même toit. Pourtant, dès l'enfance, elles étaient différentes. Adjoa, l'aînée, avait le cœur doux. Elle aidait sa mère, respectait les coutumes, croyait aux ancêtres. Kandé, la cadette, regardait toujours plus loin. Plus loin que le village, plus loin que la pauvreté, plus loin que la morale. « Je ne finirai pas comme toi », murmurait-elle souvent à sa sœur. Adjoa épousa Sékou, un homme discret mais visionnaire. Contre toute attente, ses affaires prospérèrent. Le coton, le transport, l'or. Sékou devint l'homme le plus riche de la région. Adjoa lui donna 3 enfants. Leur maison devint grande, belle, respectée. Et Kandé regardait tout cela brûler dans sa poitrine. Kandé s'installa chez sa sœur, provisoirement. Elle observait. Elle écoutait. Elle calculait. Elle voyait la confiance d'Adjoa, son amour sincère, sa foi naïve. Elle voyait aussi les failles de Sékou, son orgueil, son goût du pouvoir, son silence quand il était flatté. Kandé commença doucement. « Tu travailles trop », disait-elle à Sékou. « Adjoa ne te comprend pas vraiment », glissait-elle. « Un homme comme toi mérite plus. » Ses paroles étaient comme du poison lent. Invisible. Mortel. Mais Kandé ne voulait pas seulement le mari. Elle voulait la place, la vie, l'âme de sa sœur. Une nuit sans étoiles, elle entra dans la forêt interdite. Là vivait Togbé Kapassi, un homme que même les esprits évitaient. « Je veux qu'elle perde la tête, » dit Kandé. « Qu'on me prenne pour la femme légitime. » Le rituel fut terrible. Une poupée façonnée à l'image d'Adjoa. Une calebasse de sang de poulet noir. Une incantation interdite. « Mais le prix sera lourd, » prévint le vieil homme. « Je payerai, » répondit Kandé sans trembler. Les jours suivants, Adjoa changea. Elle oubliait les choses. Parlait seule. Se réveillait en hurlant la nuit. Elle disait voir des ombres près de ses enfants. Le village murmura. Elle est devenue folle. La richesse l'a détruite. Sékou, influencé par Kandé, perdit patience. Un matin, il chassa Adjoa de la maison. « Je ne reconnais plus la femme que j'ai épousée. » Adjoa partit pieds nus, laissant derrière elle ses enfants. Kandé entra officiellement dans la maison. Elle porta les bijoux d'Adjoa. Dormit dans son lit. Donnait des ordres. Mais sa haine ne s'arrêta pas là. Les enfants d'Adjoa devinrent ses cibles. Privés de nourriture. Battus. Humiliés. « Votre mère est folle », leur répétait-elle. « Vous ne valez rien. » La nuit, leurs pleurs montaient vers le ciel. Adjoa errait près de la rivière. Sa folie n'était pas totale. Par moments, la lucidité revenait. Elle pleurait ses enfants. Elle priait. Un soir, une vieille prêtresse s'approcha d'elle. « Tu n'es pas folle, dit-elle. Tu es enchaînée. » La sécheresse frappa Zanloukpa. Les récoltes moururent. Les bêtes tombèrent malades. Le tam-tam sacré se mit à battre seul. La prêtresse entra en transe et cria devant tous. Le sang a été trahi. La sœur a détruit la sœur. Les enfants pleurent et la terre souffre. La vérité éclata. La poupée de Kandé fut retrouvée. Le sort brisé. Adjoa retrouva la raison. Les enfants coururent vers elle. Sékou comprit. Il tomba à genoux. Kandé tenta de fuir. La forêt la reprit. On dit qu'elle erra jusqu'à perdre la parole. Adjoa ne reprit jamais Kandé comme sœur. Elle pardonna, mais n'oublia pas. Sékou donna une partie de sa fortune pour réparer ses fautes. Les enfants grandirent, marqués mais vivants.